Tcuh yaˇ hui haꞈ hanˉ ve hk'aw shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ lawn. Haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e na nyi laˇ gaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, liꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ te g'a-oˬ laˇ? Chaw yaˇ ve hkawˇ leh G'uiˬsha ve hkawˇ, a shu ve hkawˇ htaꞈ a ciˉ yonˍ g'a le? Tcuh yaˇ hui a shu awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve le? Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aˬ hk'e kanˇ paˆ cawˬ le? Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hto maˍ laˇ sheˍ. Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ na nyi laˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ teˇ geh na k'ai henˇ k'ai a veuˬ. Teˇ nyi htaˇ, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ lehˬ, bon lawˬ tuˬ bon yehˬ lonˉ lo k'ai ve teˇ yanˇ, bon yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo hkui luˬ ve chaw teˇ g'aˇ lawˬ caˇ chehˇ ve yoˬ. Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, hpu g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Peˍtruˆ k'oˆ ve, Ngaˬ geh hpu shi maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo juˇ k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ laꞈ haˉ pawˆ tu la leh juˇ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui geh teˇ geh bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, juˇ k'ai pawˆ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ juˇ k'ai pawˆ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ lehˬ bon yehˬ lonˉ ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo mui leh lawˬ caˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ yawˇ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ leh, yawˇ hui anˇ jaˇ leh dawˇ maˇ tawˆ tawˆ-ehˍ te chehˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ htaꞈ vawˆ taˍ htaˇ, chaw chi ma ve anˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ maˬ geh g'uiˇ laˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ chaw chi ma ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ lawn chi htaꞈ nawˬ hui anˇ ve le? Ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ htaꞈ pa taw, chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ k'aw juˇ piˇ lawˬ ve tehꞈ nawˬ hui dawˇ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ tiˉ nyi tiˍ taˍ ve le? Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui ve G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ peuˬ. Nawˬ hui lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ yawˇ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ dawˇ cheˆ taˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui ve jawˇmawˇ Piˉlaꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui chiˇ baˬ leh, shu htaꞈ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui lawˬ yuˬ ve yoˬ. Co ha teꞈ piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui tiˇ pehˍ peuˬ ve htawˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ lawn chi htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ cawˬ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ yonˍ ve pa taw yoˬ. Awˬ meh oˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw g'a leh, yonˍ ve oˇ ve lehˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ chehˇ sha la piˇ ve yoˬ. Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ chaw chi ma ve htaꞈ maˍ piˇ chehˇ htaˇ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ lonˉ htaꞈ shaw ve maꞈ poˍ leh Saˍduˆkehˇ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui geh gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ chaw chi ma ve htaꞈ maˍ piˇ leh, suh ve chaw hui htaꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve awˬ lawn bon maˍ ve pa taw, gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ hpeh yuˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ la ve pa taw, shawˉ pawˍ teˇ nyi hk'a gaˬ htawnˍ hk'aw lo keu taˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw maˇ maˇ yonˍ la ve yoˬ. Yonˍ ve chaw hawˉ hk'aˇ ceh tiˉ 5000 g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ teˇ nyi hk'e gaˬ leh, Yuˇdaꞈ chaw hui ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw hpawnˬ daꞈ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ leh paw hkuˇ lonˉ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ hui geh hpawnˬ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ yawˇ hui awˬ k'aw ji lo shiˍ teh taˍ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ huiˉ maˬ a shu ve kanˇ paˆ, a shu ve awˬ meh awˬ hawˉ lo chi hk'e te ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ htaˇ Peˍtruˆ lehˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ leh yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ leh awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hkui luˬ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te gu na-e piˇ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ na nyi laˇ ve k'o, nawˬ hui hk'a peu-eˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ chi htaꞈ shiˍ-oꞈ. Nawˬ hui laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ leh, suh kuiˬ lo G'uiˬsha k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ pa taw, chaw chi teˇ g'aˇ na-e la leh, nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo huˉ taˍ ve yoˬ. Yawˇ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, yawˇ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hui htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ meh maˇ cawˬ tehꞈ, Peˍtruˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Peˍtruˆ Yoˇhanˬ nyi ma haꞈ hanˉ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ huiˉ maˬ liꞈ maˇ shiˍ ve chaw, teꞈ chiˉ maˇ g'a henˇ jaw ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw anˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ geh chehˇ jaw ve htaꞈ yawˇ hui shiˍ ve yoˬ. Na e la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ huiˉ maˬ geh huˉ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ hui teꞈ chiˉ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Oˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ baˬ lo tawˆ k'ai tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ jehˬ daꞈ leh k'oˆ ve, Chaw chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ le? Awˬ lawn k'o, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, awˬ heˆ awˬ tehˬ awˬ na te tawˆ la ve htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a mawˬ g'a shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui teꞈ chiˉ ca k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi ma ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi leuˉ leh maˇ g'a bvuhˬ k'ai tuˬ, awˬ meh chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ g'a maˍ tuˬ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ tawˇ hk'a dehꞈ nyiˉ piˇ shaˍ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'awꞈ kuˬ yuˬ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ hto piˇ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ te tehꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve aꞈ kehˉ, nawˬ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui dawˇ nyi-oˆ. Ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ, g'a kaˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hto maˇ maˍ ve k'o, chehˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ tawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ nyiˉ piˇ leh hpehˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ hpehˇ piˇ peuˬ htaˇ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ geh yawˇ huiˉ maˬ k'oꞈ e leh, paw hkuˇ lonˉ hui leh awˬ hoˉ chaw mawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ hto maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a kaˇ htaˇ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ tanˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te leh G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi beuꞈ yawˇ hui tawˇ nyiˉ laˇ ve htaꞈ nawˬ nyi leh, nawˬ ve awˬ ceˬ hui nyi ma haꞈ haˉ te leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh che leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ pa taw awˬ heˆ leh anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui hpawnˬ daꞈ ve chehˇ kuiˬ hiˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu biˇ la leh, uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn nyi ma haꞈ haˉ te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui lehˬ, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ heˆ leh anˇ tuˬ maˇ maˇ te ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh hpawnˬ daꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ lonˉ G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, paw hkuˇ lonˉ leh Saˍduˆkehˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hkawehˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh teˇ geh tu la leh, tcuh yaˇ hui htaꞈ hpeh yuˬ leh htawnˍ hk'aw keu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ hkuiˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ maˬ htaꞈ shiˍ tawˆ e leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ huiˉ maˬ k'ai loˬ. Bon yehˬ lonˉ hk'aw huˉ taˍ leh, co ha teꞈ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ chaw chi ma ve htaꞈ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ maˬ k'ai leh maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ ve maꞈ poˍ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh k'ai leh, tcuh yaˇ hui htaꞈ ca shiˍ veu laˇ leh, jehˬ daꞈ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ mehˆ g'uˇ suhˍ teh taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, paw hkuˇ lonˉ yawˇ hui htaꞈ na nyi ve, Awˬ meh chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ g'a maˍ maˇ g'a hto tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hehˇ chaweh tawˇ piˇ taˍ peuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Peˍtruˆ leh tcuh yaˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a na yuˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ hui nyi ma zuhˆ jaˇ leh tcuh yaˇ hui htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'a peu-eˬ yawˆ yaˍ ve Gaˍmaˍliˍlaˆ k'oˆ ve, Chi beuꞈ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ teꞈ chiˉ taˇ te. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui chehˇ piˇ. Yawˇ hui dawˇ ve leh te ve chi teˇ hpaˍ chaw yaˇ geh lo hpehꞈ la ve k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh lo hpehꞈ la ve k'o, nawˬ hui te luˬ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ tawˍ ve chaw htawˇ hpehꞈ la puiˉ-aˉ mehˍ tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve tawˇ htaꞈ yawˇ hui na yuˬ leh, tcuh yaˇ hui htaꞈ jawꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ maˇ g'a maˍ piˇ tuˬ yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ peuˬ leh hpehˇ piˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui lehˬ, awˬ meh oˇ ve htaꞈ pa taw shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve htaꞈ hkanˍ keunˍ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha shawˍ taˍ ve pa taw, jehˬ daꞈ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ hui ha lehˬ ha k'a tawˆ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ nyi le le bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh bon maˍ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw htaꞈ Peˍtruˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ geh hpu shi maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo juˇ k'ai-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw laꞈ haˉ tu la leh juˇ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Peˍtruˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ cawˬ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ meh oˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw tcuh yaˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ g'a ve le? Yawˇ hui chi hk'e te g'a ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Oˇ htaˇ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh lehˬ kanˇ paˆ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ te g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, tcuh yaˇ hui k'oˆ ve, Yawˇ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hui htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ meh maˇ cawˬ tehꞈ Peˍtruˆ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ ta te leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha cawˬ maˇ jaˇ ve htawˇ, chaw yaˇ hui htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a leh, chaw yaˇ htaꞈ teꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ g'a ve awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo, naˬ ve gawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo htaiˍ hk'awꞈ leh ga laˇ g'a ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hui haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ, Awˬ ha hpu kanˉ te chehˇ ve, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ leh haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve aꞈ kehˉ, nawˬ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui dawˇ nyi-oˆ. Ngaˬ huiˉ ma lehˬ, g'a kaˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hto maˇ maˍ ve k'o, chehˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ ve le? Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve pa taw yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te leh haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'aˇ va ve ceh tiˉ haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo paw hkuˇ lonˉ hui leh Saˍduˆkehˇ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn maˇ g'a maˍ tuˬ, tcuh yaˇ hui htaꞈ tawˇ g'aˇ hteꞈ nyiˉ leh tawˍ piˇ ve pa taw, Peˍtruˆ leh tcuh yaˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a na yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ, g'a kaˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ hto maˇ maˍ ve k'o, chehˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ hui hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve le? Yawˇ hui lehˬ, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ maˍ, Yeˍsuˆ teꞈ tu la ve awˬ lawn shaˉ hkiˉ maˇ hkanˍ ve k'o, shu nyiˉ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ g'a hkanˍ, htawnˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ, shu dawˆ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve law k'o, shu nyiˉ ve, shu htawnˍ hk'aw yuˬ keu piˇ ve, shu hpeh yuˬ ve, shu dawˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ chi hk'e ve awˬ ceuˬ haˍ kuiˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, tcuh yaˇ hui hk'e chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ hui lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ, g'a kaˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ hto maˇ maˍ ve k'o, chehˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ tcuh yaˇ hui hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na suh leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve htaꞈ nawˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve htaꞈ tcuh yaˇ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hk'e, nawˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ-aw laˇ? Nawˬ k'oˆ maˍ hto maˍ chehˇ-aw laˇ? Awˬ lawn k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o, chehˇ sha cawˬ sha ve, maˇ naˬ maˇ gawˬ ve, shu ga laˇ puiˉ ve, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi paw sha la ve, chi hk'e ceh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ pon tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ ve, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo nyi htaˇ tcuh yaˇ hui htaꞈ jawꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ maˍ piˇ hto piˇ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui htaꞈ hpehˇ peuˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw tcuh yaˇ hui htaꞈ shu jawꞈ ve le. Yawˇ hui shu mawˇ hk'awˇ leh venˇbaˆ te ve pa taw laˇ? Maˇ heˆ awˬ. Yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ toˇ ve htaꞈ pa taw, shu htawnˍ hk'aw hpeh keu ve, shu jawꞈ ve, tawˇ nyiˉ ve leh, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui chi hk'e g'a hkanˍ ve pa taw, nyi ma luˬ leh shaˉ hkiˆ maˇ k'awꞈ hkanˍ-o ve laˇ? Yawˇ hui chi hk'e maˇ te. Yawˇ hui lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ pa taw shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve htaꞈ hkanˍ kuiˬ ve yoˬ tehꞈ shawˍ taˍ leh, ha lehˬ ha k'a tawˆ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ pon yawˇ hui g'a hkanˍ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ hui hkanˍ kuiˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, ha lehˬ tuꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui shawˍ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ to Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a hpfuhˇ chehˇ le. Shu fawˉ mehˍ laˇ nyiˉ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ-aw laˇ? Chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ chehˇ ve k'o, tcuh yaˇ hui nyi ma taˍ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ taˍ cawˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui ha lehˬ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ ha lehˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, 11 te leh 12 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ laˇ ve, fawˉ mehˍ ve, heˍ ve leh, nawˬ hui awˬ lawn haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai peuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htaꞈ htawˇ, shu oˇ hk'e fawˉ mehˍ jaw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ tuˬ loˍ ve, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ hui awˬ hk'oˆ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu biˇ la leh kanˉ te htaˇ, yawˇ hui kanˇ paˆ g'a leh haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ suh leh teꞈ tu la ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi htaꞈ gu na-e piˇ ve leh, anˇ tuˬ awˬ heˆ maˇ maˇ te tawˆ la ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yonˍ ve chaw maˇ maˇ cawˬ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ htaˇ hehꞈ, kanˇ paˆ leh anˇ tuˬ awˬ heˆ te tawˆ la g'a ve yoˬ. Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ htaˇ hehꞈ, g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, A pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve taˇ te. Oˇ hk'e te ve lehˬ, te poˬ te leuˉ jaˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui htawˇ, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ hui hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, yawˇ hui lehˬ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ nyi ma haꞈ haˉ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ huiˉ maˬ liꞈ maˇ shiˍ ve chaw, teꞈ chiˉ maˇ g'a henˇ jaw ve chaw hpehꞈ leh, yawˇ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ geh chehˇ jaw ve htaꞈ yawˇ hui g'a shiˍ leh anˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, bon hoˉ bon naˬ liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw hui lehˬ, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi ve le. Yawˇ huiˉ maˬ liꞈ maˇ shiˍ, teꞈ chiˉ maˇ g'a henˇ jaw ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui k'oˆ ve tawˇ leh yawˇ hui haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hui Yeˍsuˆ geh chehˇ jaw ve htaꞈ g'a shiˍ ve pa taw, yawˇ hui anˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui chi hk'e cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, teꞈ chiˉ maˇ g'a henˇ jaw leh, Yeˍsuˆ geh chehˇ jaw ve chaw hui chi hk'e te maˍ leh G'uiˬsha kanˉ te ve pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ bvuhˬ k'ai taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve pa taw, nyi ma dawˆ i gaˆ i ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. Nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve pa taw, nyi ma uiˍ ve mvuh ve kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ geh chehˇ leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ ve aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le tcuh yaˇ hui hk'e G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te cawˇ ve yoˬ. Awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, paw hkuˇ lonˉ liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh tcuh yaˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ hto piˇ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ te tehꞈ tawˇ piˇ leh tawˍ piˇ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ hpeh yuˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ la ve pa taw, shawˉ pawˍ teˇ nyi hk'a gaˬ htawnˍ hk'aw keu taˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ tcuh ve, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn maˇ maˍ maˇ g'a hto tuˬ tawˍ tsuhˇ ve leh, chaw htaꞈ fawˉ mehˍ ve, htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ ve, chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ keu piˇ leh te tcuh chehˇ ve haiˬ ve dawˇ hk'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw neˇ haiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ taˇ yonˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn taˇ maˍ, Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ tehꞈ k'oˆ leh tawˍ ve le. Yawˇ chi hk'e te tawˍ ve lehˬ, chaw yaˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a yonˍ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a k'ai tuˬ, yawˇ geh lo moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htawˇ tcuh yaˇ hui nyi ma haꞈ haˉ ve hk'e, a shaꞈ taˇ leh shu taˇ maˍ, taˇ hto, taˇ yonˍ, shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, yawˇ hui hkawˇ maˇ na g'aˇ hteꞈ maˍ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ maˍ cawˇ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ, neˇ haiˬ tawˍ taˍ ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ-oꞈ. Yawˇ nawˬ hui geh hpaw k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ nyi bawˬ jaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo hkui luˬ ve chaw teˇ g'aˇ na-e la leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ a shu maˇ dawˇ cawˇ ve le. Neˇ haiˬ yawˇ maˇ dawˇ cawˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ lehˬ paw hkuˇ, liꞈ bvuhꞈ paˍ, Hpaˍriˍsehˇ chaw hui htaꞈ yehˇ leh, na-e la peuˬ ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ neˇ haiˬ lehˬ, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh, tcuh yaˇ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ hui htaꞈ htawˇ yawˇ hui hpeh yuˬ leh dawˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, htawnˍ hk'aw lo keu piˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a yonˍ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ lawn maˇ g'a maˍ tuˬ tawˍ tsuhˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh tawˍ puiˉ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o, bon hoˉ bon naˬ htaꞈ yehˇ leh tawˍ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui taˇ kawˆ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh te k'ai. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi lehˬ, chaw yaˇ geh lo tawˆ la ve kanˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha geh lo tawˆ la taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw hk'a peu-eˬ yawˆ yan ve Gaˍmaˍleˍlaˆ k'oˆ ve, Chi beuꞈ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ teꞈ chiˉ taˇ te. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui chehˇ piˇ. Yawˇ hui dawˇ ve leh te ve chi teˇ hpaˍ chaw yaˇ lo hpehꞈ la ve k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lo hpehꞈ la ve k'o, nawˬ hui te luˬ g'a tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, hkawehˉ ve caˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo, hkawehˉ ve caˇ ve nyi ma hk'aˬ lo g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, tcuh yaˇ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ leh anˇ tuˬ awˬ heˆ laiˉ ceuˬ te ve htaꞈ paw hkuˇ lonˉ leh Saˍduˆkehˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a mawˬ g'a kaˇ htaˇ, hkawehˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ geh tu la leh tcuh yaˇ hui htaꞈ hpeh yuˬ leh htawnˍ hk'aw keu taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, shu daꞈ ve awˬ ceuˬ leh daꞈ ve kanˉ laiˉ ceuˬ te ve htaꞈ nawˬ mawˬ htaˇ, hkawehˉ ve caˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ chehˇ-aw laˇ. Oˇ hk'e cawˬ ve law k'o, chi hk'e ve nyi ma dawˇ hk'aˇ htaꞈ tawˍ baˬ yuˬ baˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ neˇ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw yoˬ.